Good morning, my lovely people. Good morning, good morning, good morning. Good morning, everyone. Good morning, my lovely people. Good morning. My people, how una dey? Thanks for joining this video. Mama Mercy, good morning. Good morning, my correct, correct people. How was your morning? How una dey? Message to, I have this message to give to Lovely Ekioya. My people, now good morning. My people, now see the picture wey dey on top of this my this thing there when I put. I put the picture for Lovely Ekioya because of Lovely Ekioya. Now I put this Ivie Rio picture for there. Make Lovely come see. Because somehow, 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 Judith, how are you, my darling? Good morning. Please share the video. Lovely Ayimemo people. Help me share the video. That man wey dey that picture for there is a Ghanaian. He's a Kokobiri. A man that is engaging Ivie Rio there. He's not a Nigerian. The man wey kneel down dey give her engagement ring for there is not a Nigerian. It didn't work. As we are talking now, they are no longer together again. He give her engagement in December. This December, they are no longer together again. Life is a learning process. Which musician use am sing? He say, "Nothing dey shock me again." E get musician wey dey use am sing, "Nothing dey shock me again. Nothing dey move me again o. I don too see something." Oh, Mama, I'm coming. I'm coming. I just finished cooking ogbono soup. My children will soon enter house for school. I wan do fufu with them. Then, una will see my lovely face just now. I'm coming, my darling. Yes, so don tey when I wake up, sha, do my makeup, just dey cook. Cook wey for Irodo and the children that will soon be there. Then I'll soon join you guys online. But before that one, I want to give this message to Lovely Ekioya. Lovely Ekioya is the engineer of all this fight on ground now. And she's nowhere to be found, he knows this. Because she achieved her purpose already. She achieved her aim already. Please help me share the video. Her aim was to know my secret. If there is any secret that I am hiding, or to, I don't know why Lovely Ekioya is having this kind of problem on this cyberspace. Lovely Ekioya has a very, very funny kind of character. And you are not a baby anymore, Lovely Ekioya. Why are you behaving like a child? No be today dem born you. Seeing your face the other day when you were trying to apply makeup. The day where you, when time of suffering, you ever were not see me. Lovely Ekioya. I hope you are happy about the things that you are seeing right now. And you now understand that life is deep. The same person wey you dey call for a platform, dey shout, "Kokobiri, kokobiri, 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 kokobiri." Your mind tell you say, "I do wetin dem never see for this life when I follow non-Nigerian, when I love, when e show me love, when my heart accept." You say I commit crime, say dem must kpai me put. But you didn't know that the same people wey you wan use take bring me down, say dem must kpai me because I marry a man wey no be Nigerian man. Now, this is what they are wishing for themselves. They want to have my kind of life. They are trying so hard inside their house to have kokobiri, wey gallant, wey go school, wey get brain, wey get knowledge, wey get wisdom, wey dey support woman. The way wey my own kukubiri dey support me. So you see the reason why I no dey too take una serious. Una wey I regard as mad people on live video. Because I dey always dey talk and say I dey see una like people wey no get life. I no be lie. Just look at the shame and disgrace you caused on Ivie Rio right now. All our hidden secret wey that video people be never know, they know it. Everything don come out. More are coming. If she wants more war, no problem. But what is her gain now? The time wey she dey sit down, why e be say na where peace dey una dey go, una go cause problem for there? After una don cause the war, una come run enter house like say una no hear wetin dey happen. Lovely Ekioya, anybody who want to make a headway on live video need to avoid you, whether they like it or not. If they no avoid you, they will say a story that touches the heart. You are not a very good person. You are a problem causer. Before you started gingering Ivie Rio to come and fight me, did you ask her very well to say, what exactly did I do to her? Are we not supposed to be like a sister under normal circumstances? Is she supposed to be envious of me to the level of want to see me? She was the one that was expecting to see my disgrace outside. I don't know the kind disgrace. Even if you lay in, I am a disgrace. Like, Benjamin, my way, me lay, my way, me lay picture. Now, una see for outside now, una say picture na disgrace. Me may make it and I'm with the picture, they are disgrace. If they did not live a life, is so one even. A marital life, okay, has a lot of remarkable love stories that you people at your age, you don't even have as Ibieka. What have you succeeded in gaining in all this, Lovely Ekioya? What is your gain? Come on live video and tell people what your gain is. Don't run away from it. At least you put a war on ground. You want to have a, you for no write her name for your platform. That one, na name of, okay. All right. I go edit am later. I know that is what she want. She dey find recognition dey go because she no fit get am by herself. Yes. Wetin this Lovely Ekioya dey do is very, very funny. She act in a very, very funny way. Now she take the act. She dey say Ivie Rio must buy me. Say if Ivie Rio not buy me, please help me share the video. Lovely Ayememo people. God bless you all. Share the video. Me, I no really know wetin she wan achieve. The one wey be her own for inside. Me and you no dey the same city. Na me know Ivie Rio life. Na me know e condition. Say I enter e house like that, go know, I no know, but I know say I know people wey know am. I also know say I know am small. Because you no know as she take enter the city. Na me know as she take enter here. What were your gain? What were you trying to achieve in seeing me as a person that I regarded as my own person fight? Wetin you think say you wan come gain for inside? Lovely, change your life so that God will continue to uplift you. So that you go dey get upliftment. Your jealousy is too much, and your desperation to see another person for eye too dey pepper you. If people dey grow, the people wey you dey fear say they wan grow pass you, you want to give them a name that is not their own. Are they the one that causes your frustration and downfall? You are always about kokobiri, kokobiri, kokobiri. So, Lovely, can you also come and tell us how many kokobiri has rejected you? Because Ivie Rio now is proving to the world with evidence and fact. Now, this one, I be saga. Now, be to cause saga, they dey talk. Oh. Eh? Wetin be the evidence wey you get to fight the saga when they come? Now, that one, I dey talk. And you don't consider that one. You dey say, you see your view. Now, you don't dey beat rate, you see your view. We are talking about continuity. Not be the first view wey come or the second one. The continuity and wetin you put for ground. Don't hear Tana. Good morning, my lovely people. Missing apologies. Lovely Ayememo people, everyone. Good morning. I've shared three times. Oh, thank you, Mama. Thank you for sharing. Please help me share the video, my lovely people. More na dey gbele the share. Let's give this message to Lovely before I come out just now. I don't know whether na Lovely I want call her. Call Lovely sit down there every day, insult my husband for no reason. You now see that. Now wetin dey pain una? Now una dey put for another person body. Lovely Ekioya. Eh? The person wey you say make e buy me because we dey the same city, because say na kokobiri na marry. Do you know who they engage am so? This is a Ghana man that is hiding and doing her inside the house. Na Ghana man be this wey dey fuck am. So what did I do wrong to sleep with a non-Nigerian? If these people are also doing the same, And they come online to come and mock my husband, to come and mock me as if I've committed a crime. Rita Kokobiri. So can we also now say Ivie Lawa Kokobiri? Lovely Ikioya. You wey dey parade me, dey go for everywhere, dey find my downfall, mara we ma do oji. Eh? Rita Kokobiri, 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 you go carry Kokobiri, you go carry. You see say before your friend, wey you call your friend, wey you dey gather, dey organize how you want take buy Rita. Before you dey follow and dey organize anything, yen we kieko, he don do Kokobiri prick come out for his ass. Even before he come on live video. If to say this thing wey you dey see for here, say lead to marriage. Now you for come hear am. Now everybody for come dey evident to everybody. Say, hey, hey, hey. Eh? The thing no gree work. These people are hustling Kokobiri behind the doors, and they will come out and be shouting Kokobiri, Kokobiri on live video. As if I don commit crime because I was able to be the most confident one or the one wey God use better Kokobiri take bless. The one wey God use better Kokobiri take bless. And I didn't disvalue humanity. You know what it is for you to look down on a human being? You disvalue humanity, a better person will never come your way. Lovely Ikioya, this message is for you. The reason why you are still single, trying to get a husband, trying to get love, trying to get a person that will value and regard you, trying to get a man that will show you kindness and love, is because of the heart you have towards humanity. Lovely Ikioya. You don't have a good heart towards human. A human being like you, you see them as if they are not enough. Outside, but behind the doors, ekwe na valu. Are you seeing something? The same prick wey una dey fuck for inside house, if una come public, una say, "I no like am. Kokobiri, wetin dem dey use am do? I no get wetin I take dey do. Kokobiri, me don know una finish." Igba wafu. Emi no ma su wa boni wa ra lele hon. Who see am? You go think say the way wey una take dey talk am, na so e take be for una mind. Ewo. Yeah, we man. No mi ra le ni rua, rua ma babe wa hin. Me gba wa gbe. Oh God. Kokobiri, Kokobiri, other Edo men wey dey fight Rita. Wey dey say na so Rita dey do Kokobiri. Eru ma mi o ye do mari wa be wa do ge yo ma no be de ba wa be so. Ya ye Kokobiri yawo, Erita Kokobiri, Erita Kokobiri. All these ones go, they will even have a fake account of shouting Kokobiri 24 hours every day inside the house. They will be shouting. You will think they know what they are doing. You won't know that they are sick. The jealousy wa gbiyan ye. They are very jealous of me. They are very jealous of my husband. They are very jealous of my life. If Rio was hustling Kokobiri behind the doors, and she was busy shouting Kokobiri, anytime she want to insult my husband, she'll be calling my husband name. And you want God to make your own perfect. How will it perfect? You have never sat on your live video one day to say, "We are all human beings. There is nothing like a discrimination between humans." Eh? You will sit down. Wo hian we gunya tase, and the cake Kokobiri we ve, o ve go, va sonya ho we ne pa. We te gwale marriage ni o masuobo. You was looking for that relationship o masuobo. You was looking for that humbleness, for the guy to be humble to you, for the guy to regard you, for the guy to show you love. You didn't find it. You decided to be spoiling another person's own. Are you people seeing what is happening in the world that we are living right now? That people are actually running after wetin no reach their hand. Make them fall am, make them bring am down, make them humiliate am, make them disgwagwar am. Why? Not be because say they no like am, na because e no reach their hand. If Rio was actually calling me a garlic, a Kokobiri, no, we are not a garlic. That's what she said the other day. And na garlic she take dey cook for inside house. Even for the Ghana man, garlic is very healthy. Don't disregard garlic to say garlic no be better thing. Garlic is healthy, my people. Go and check the importance of garlic on Google. Garlic is good for the heart. Having yana wa wa ge was chatting now. Wetin dem dey shout for outside dey condemn. Na wetin dem dey do for his house. Don't think when I know them. Eh? Na wetin dem dey do for inside house. Na dem dey shout for outside. Say, "Hey, you see this thing? You know the good. Your husband and you need the time when dem dey share. You no marry. You no marry you. You wey dem never marry. You dey relationship for how many years? If you wanted to overthrow me, eh? She did this one December. Me, I married this year March. She was fighting me cornerly on live video, fighting tooth and nail to also have a man that will take her serious inside the house, so that she will have a person that will also go and marry her. But she came out and condemn and rubbish my marriage to say, a marriage agmoni, a marriage no mama, a marriage in egbe maje, a marriage in no maje, a marriage in nini maje. No mi ruwa le ni ruwa ruwa ma ba be wa. No mi wa mana le o hu we va ya yin. And this is exactly what you want. I thank God for the life of one woman on this live video, Mama Untouchable. If they do analysis, sometimes I will sit down there, I will be listening to her analysis. It will know na even pass on herself. He go know say, emi no, emi no wa gwa lo, mo su wa bo, no ma su wa bo wa gbe tabana. Emi o we ro, me o wa ni bun we ro. O si e iru lele lu wa. Wa o ni iru lele lu wa ni ma wa gba me in a funny way. I no dey run follow una, but I know wetin be the una problem. No kwe be mo bi everywhere ni no bi everywhere ma useful na ni. Oga amo nu ve na. You dey think say na the way e really be for us, unless dem shame and disgrace no wey gbe I like gbe. And that time you go know say, Ije, it's not like that o. This is what these people have been doing to me, lovely Ayememo people. They wan kpai me because I marry a man that is not a Nigerian. They are actually begging God indoors to have my kind of life. This man knelt down here, December this year, and was engaging Ivie Rio. Then do one. I don't know why it didn't work again. It's not working out for two of them again. It's a Ghana man. So you people, don't I deserve some apology from Ivie Rio? And my husband deserves apology from her for the rubbishing for no reason, for the same thing that you are doing. You come out to be shouting, "Kokobiri, Kokobiri, Kokobiri, Kokobiri." Whereas, na Kokobiri dey fuck you. E go come inside you. You are actually wanting to have a beautiful thing that I have. You was rubbishing my own outside. For what reason? Babe, no see Osaluba manager we mu. The reason why God just look at you and say, "Your hypocrisy is too big. You get behind the door, your own will not work. The one when I be one give you, let it go. It will slide and go because you are a hypocrite. It will not work for you." Una no see am. Person wey dey fight me, me think say I do evil. When you dey fight me, I think say na bad thing na I do when I dey do ogbele fun Kokobiri o. Adoge me guge o. Ima e we kia ni ya wa ni di. Ni me na wa ta bi ba ni we kia Kokobiri yi wo. Oga emuno. Ari of mo ko we ni gbe agbo ya ya bi ye. Me ma e we te message ni ya wa la ya riri. I don't know say all those messages dey enter. Isalopua. Oh, agagbon, agbon no wa lese. Agagbon o, agagbon o. Agagbon, agbon no wa lese. Oh, aware. Iya yi pe aya temi ni mi agbon mi yen. Which musician sing that again? Say, if he use all his life, they talk wetin he see this word people say. Say he no go fit talk and finish. Una no see the picture wey Ivie Rio dey play love, wey he eye come go down. Lovely. You see wetin you carry am put? No vehicle, yeah. Pick up, okay, all right. I just come turn my ogbono soup for kitchen. I will soon come out just now. I say make I first finish my ogbono so that when these children will come, they will swallow. Can you imagine? Was my phone ringing? All right, I saw it. All right, I'm here now. Can you imagine? Hello. Hello, Mama. Hey, Mimi, my darling, how are you? I'm fine. Good afternoon, ma. Good afternoon. I said, no, they call her name again. They call her, say the woman wey deny papa for live video. No, they call her name, I beg. Okay, it's too small, I beg. All right. They just say the woman wey deny papa for live video. Everybody know who you are talking about. All right, all right. Okay. May I dey call her DD denier? DD denier, wey deny papa. Hello. I dey live video. DD denier. I hope you now see that life no be the way e be. I see all these things wey you see so. No come come out tomorrow, come dey saga Ivierio with all these things wey you want to. Because tomorrow, if he talk to you, you are coming to use all these things for her. And you are the person that provoke all these things to come out. Because you wanted to see fight outside. You are a very bad person. DD denier, you be bad person. Hello. Hello, Sarita. Good afternoon. Good afternoon, Ije. You real live video. Yeah. Yeah, la egwi agege gwan ye. In Oroto na na oje. Yeah. So everybody, good afternoon. Good afternoon. Na well done, no? Yeah. I hear just now, Sister Rita say that they laugh and say that they eat garlic. Say them, her husband dey eat garlic. My people, me na Benin woman, my husband na Ishan. Okay. I dey use garlic take dey cook for any food wey I cook for house. Okay. I bin no know say garlic dey healthy until the time wey corona outbreak take start that time. Okay. When I come read about garlic and ginger, Yes. all my food, whether na stew, whether na egusi o, whether na ogbolo, I dey grind garlic and ginger put. Eri meje, iwa ya le ga e o. So no be say person marry kokobiri, no be only kokobiri dem say make e dey chop am. Egbe wa wo me o, na Jama chop me for dey buy am, Jamas dey chop am. Me dey grind am. Na Spain na I first stay. Spanish dey use am like they dey chop am like say they dey eat kola nut. Yes. Don't be Me that. No know the value, I dey run. But the time wey corona outbreak take come, when I read about garlic and ginger, any of my food I dey put am for inside. If you get cough and catarrh, you get sore throat, put garlic and ginger for inside your tea, any of your tea. You see that cough and catarrh, that throat pain, e don Everything, finish. Everything. At times, I dey eat ginger like say I dey eat kola nut. So make una stop all this una, wetin dem dey call am? Illiteracy. Emma. Upon all the long time wey una don spend for abroad, una still dey foolishly. Why? I tire o. Why? Una dey feel say na only to go carry fake marker come take dey show for Facebook say I buy marker shoe, I buy marker. But upstairs, all of una empty. Well, well. Well, well. And make una leave Sister Rita alone. Make she enjoy her marriage. No be agbele, no be una agbele for she dey give the kokorobiri man. Na my own, na my own okporoko I dey give am. The whole thing. As far as say her papa and mama accept the man as their in-law, and she love the man, she's happy in the marriage. Make una leave her go alone. Make una go face una own. Egbe wo me o. Old old cargoes wey dey abroad, wey don spend almost 30 years, wey still dey zuo for live video. I tire o. Make una leave this woman alone. Make she have peace of mind. Make she do wetin make her enter live video. Una go dey talk say she dey do saga, she dey do saga, but na una dey find her trouble. Everybody dey see am. I tire o. But that one I wan talk to Sister Rita, make you carry on. God bless you, ma. Thank you, ma. USAJ. Dem go say, when Ivierio, na so Ivierio dey fight me with kokobiri, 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 kokobiri. I was like, ah, I think say I don do evil something o. A man, the conscience say we am going to be a judge. You give it away me down. A man wey laugh me. He need the boy desperately and badly. I don't know say they need them, not be even need them desperately and badly. That is how they need it. Just imagine what I'm seeing. Just imagine. To even know say, Ivierio want a marriage with Kokobiri and she want to fuck Edo people. Or her own Nigerian people, she want to always sleep with them and fuck with them. But Kokobiri is the people she really wants to have a lifelong relationship with. For her own personal reason, which I don't know and I don't dispute, and I'm not also seeing it as bad, because anywhere wey love come for, na person dey go. Una see, huh? Say people wey dey come live video come dey say, "Kokobiri, Kokobiri." So let's say now, we don't even know how many Kokobiri have slept with Lovely Ikioya. The one wey deny papa, how many Kokobiri sleep with am, wey dem run leave am, or how many Kokobiri propose wey dem no carry the marriage successful, or how many Kokobiri dey do am for inside house now wey nobody know. The day wey the disgrace and shame go come come out, e go come be a public shame and disgrace wey full everywhere. The one wey she no go fit deny, the one wey the way this very own city happen so. Osalobua, Oba no me twan, Jesu me no be dey. Make you also expose am because any be man, na so e be. E go tell, but e go be okay. All of us, we know where we belong to. We will know who is who. We will know the hypocrites on social media. We will know people who just want to cause problem. We will know people who came for something that is really good. We will know people who came from destruction so that their irrelevancy will be permanent in this social media. See what Lovely caused for this woman now. The secret wey she herself be never ready to break because it's not okay for her to break it now. The one wey deny papa, he force am, force am, force am. Make sure say he break am out of am. What was she looking for? Atuagbohioma. Now, many people dey talk and they will say, "Wa atuagbohioma." Akawe imine. Because you want use by okirikiri take by your enemy. God must make sure say na you die before am. Na so e dey be. Look at a Ghana man this December proposing to Ivie Rio. She accepted the ring and she put the ring in her hand. I shared the picture yesterday for where she dey on video call with the man. She stretched out her head. She was playing love. She was happy. She was celebrating. Before she dey tear my husband for her live video. I don't know wetin come stay happen later. She will start to dey beat am. Kokobiri wetin she dey do. The Kokobiri no mama. And then if you had the yoga arrow your daffy man, the day wey they curse my husband, I was telling God to say, "Mighty Jehovah, the disgrace wey I want for this woman is a special kind of disgrace. The one that before she will open her mouth to even insult my husband again, go hard am. E no go easy for am to do." Why? Because e go gba from head to toe. That same thing. This one, a person wey go do Kokobiri prick finish. After e do am finish, e go come outside. Or e go come use mouth take spoil wetin e like. And na this same thing na im like. Na im dey find dey go. Èmi no wa gbin ni wa wuji. Ni wa wuji. Wa na hin. But she was lying to us that she don't want it. But me, I have been humiliated since 2014 that I knew my husband. I have been insulted by many of these people. Why did you marry a non-Nigerian? Why did you go to Wamanovi everywhere? Bajawu, Bajawu. What do you want to do? And most of these people that are even talking to me, they are not married to Benin men. Some of them, they are not even married to Nigerians. Some of them are with white men. Why some are single mothers that Kokobiri are their boyfriends? But they decided to be bringing their hypocrisy outside. To dey do hypocrite for outside. Say, "Eh, I no like her. E not good." Bajauji. Kokobiri wale ya, oyan yobo ma un fo, awo salobo ayin la wo wo. Iyan wari yobo yan wa ya ma hun. No iwa we gbese no ruwe de, o use iyan yobo ma hun. E kianu we u, bason. The prick wey you dey do for night, when day break, you go deny am. And you go beat another person wey dey do that same thing that you are doing. Eh? Because that one own come favor and take am to the next level. I don't want to imagine how many Kokobiri wey Felicia don fuck. Felicia Kia, Felicia Wundan. Also lay here for Italy. But the evidence now never get, but I hear it and I know who she is. Ekia arun ikpokpan. Or you kpokpo gbeture. Or if you told way. If prick dey on top of ikpokpan on top of cupboard, Felicia Kia go use stick take bring am come down. He go fuck that prick before he go leave am or put am back on top of the ikpokpan again. The thing wey they know, wey they really want, the time wey they say they no want am, you think say na who see love, the one wey deny papa for live video now, who see am now for this live video, you go say everything wey they talk for that live video, you go say na true. Una wait the day wey God go decide to expose am. There's time for everything. My prayer point continues. The day wey God go come decide, say, "I want to bath this person with heavy shame and disgrace." The thing that you are hiding, I want to expose you by myself to tell the world people that you are a chronic liar, so that your mouth will be shut for life. God will expose you, but maybe the time never reach. The time wey Lawal own take happen now is different from when your own is going to happen. And don't you ever think you will avoid it, because na human being you be. Na man you take dey come for inside house there. Lovely Kioya. Okpia we yare. Oma gbe spend me nya we ba. So when the time come, when God want to expose you, and the person wey dey release inside you, we are here to hear the news. One thing I love about God, he no dey hurry. When he dey do things, there is no hurriness in life. Na God be. Na jejeje o, but e go really happen. So that everybody go come to say, "Iya, iya, iye me, Osalobua baba, eri waje, eri waje." Ogbara ngbari. That is one thing I love about God. Eating, people go say, "Eh, una go dey run, some go dey run, go juju. God don too slow." No, na him better pass. That is the best. Because if you dey do am, you dey iron am, e go perfect am. E go iron am, e go perfect am. E no dey run. That is one thing I trust God for. He does not run. I don't know if she is the one that will deny it. Did I really borrow from Madam Kola? Is she really telling the truth? Yes. Open up if she's telling the truth or she's not telling the truth. But the evidence that we have here is engagement, which me, I also know that is truth. Abi you no know say people wey follow you dey there. And other people na im dey there. And other people na im dey there. So this life, my people, is very terrible. Even in me na. Wetin me see so, I tire. E weak me. E weak my body. E weak my okporoko. To know say Ghana man gave Ivie Eriyo a ring. He give her a ring. She accepted the ring. No be out of shame o. That is what she wanted. No be surprise o. That thing was not surprise at all. It's a plan of her. She planned it with the man. Just wait. The day the man will be willing to talk. She planned it with the man to do the engagement that day because she want to shock her friend Sharon to say she have a, your marriage is now scattered. You are following different men, and she is about to enter a very serious relationship. Na him, she plan to shock that one. Ehen. She be no want make e be say the something come out now, but e come out. Edo wey na run pa mi ikpin. I never hear am. Wetin one person see, na him be ikpin. No be wetin two people see. Wetin two people don already see is no longer a secret. Eh? E no be secret. E get wetin I wan tell una later if I don come live. I'm coming just now. If I don show my face just now, I will call my sister to say something that will shock you people again. You see? Na so life be. Life no balance. Sometimes when people are desperate about buying you, or there is no level they will not go. There is no length they will not go in trying to get you, to be able to rubbish you, to bring you down. Ivie Eriyo tried everything with me, I will call my sister. I hope she will pick. And she dey off, but she dey out today. She went out. So that she will talk. Una go hear something. When Ivie Eriyo don dey plan to kpai me. Shey yesterday we talked about my sister. To say, she say my sister gossip me. What she really wanted was to bring my sister close to her. She thought we are that kind of people. It's my sister that will say it with her mouth when I will enter live video just now. People should come and hear something. A life or deep igbe. Life is very deep. Ivie Eriyo is a snake. And the time she went, she was going deep, deep, deep like this because all these yeah people, they know say if na level each other go, even the person wey deny papa now, that one did that because of say he go meet am because of say if he even talk with him own callers finish for inside house, him callers na people wey also dey come for, you know, they are, it's just like this. They are like mafia kind of people. The way they take dey operate, they are like mafias. They will not say their source. This one no talk say I'm from that presenter. So let me listen to Ivieri. I no dey use hair. You know why I don't like hair? Because I'm a person wey get gaga. If I put weave for head, dey give me headache. So na im make me, I no dey ever carry weave fix for this my hair. You understand? See the weave wey I use for Nigeria. And I no even wear am reach two times. Prove am with the video. This is human hair. Prove am with the video. I used when I went to Nigeria. I no even wear am reach two times. Even since then, I no even fit dey wear am. I no dey wear am. This one, na another hair, na human hair still be this. See am? I no dey wear am. E dey here. This one, which kind of hair you might? See my bag of hair. Come here. See my bag of hair. Na hair, na full all this bag. So hair, hair, na full all this bag. Wey I never open am, say na hair. Use. No dey get time. Open am, say na hair. How are you people? I no be here. Drop your bags here. I no be person wey dey see this one. Na human hair too. People are coming. For long time sef. Oh, wow. Thank you. Na human hair. Thank you. I like you, Mama. I no dey use them. I love you too. I look beautiful. See am. Yeah. Thank you. Put your bag there, okay? I no dey use. I no be hair lover. I no be hair lover. Lawa, come and explain this engagement with a Ghana man. Come and explain this your engagement, this your sleeping and fucking kokobiri and shouting kokobiri, kokobiri outside. See am, na hair full this place. This your fucking kokobiri and shouting kokobiri, kokobiri outside. Atu Alekia. Okay, I am not a hair lover. E get wetin I dey trip for, no be hair. Okay, wetin you dey trip for? Maybe na prick. Okay. Those are hair. I am not a hair lover. Can't you get it? When people say I don't need you around me, respect their opinion. Did you respected my own? Respect their opinion because respect is reciprocate. Did you respect my own when I said I don't need you around me? Did you respected it and leave me alone and stop dragging me? But when I said I want, you noticed me, you saw it that I don't want this attention. I don't want you close. I'm afraid of you. Did you leave me? Or you was busy looking for a way to rubbish me? Did you? Today, you are saying when people say they don't want you around me, leave me. Why? Because say you don't see view wey you dey find. People don dey watch you. As dem don dey watch you now, you want to form am down by saying when people say they don't need you around me, leave them alone. When I was saying I don't want you around me, did you leave me alone? Share the video, lovely Ayimemo people. The time I was saying I don't want you, you are supposed to leave me. But you didn't. Until your shame became a national issue. You didn't want to leave me. Now, the same thing that I said, I don't want you around me. You keep coming to beg inside the house because you want to have opportunity to rubbish my life. Now is what you are shouting on your live video. This country, I know hard mother that can destroy them. Eh? Never. You think when you start to ask questions, understand you. In fact, I am not, I've already shown whatever I need to show. You, I am not owing you any explanation because you are not my lover. You are not my fan. Why I am even doing this? Why I am even doing this? I am doing this for only my lovers, the people that support me. Not for haters like you, who are looking for my downfall and they cannot get it. A downfall. I remain the Iroko. I can never be fall. You can't fall me. Atuari, go and deal with your own. Can't you see? Oh, where? Everything we are in social media. Somebody say inside life world people. More na the let person dey talk. I no be small baby. Person no be dey drag me since January. Now I want to express myself so that I can rest. You want to shut me just like that. Why are you people like this? Una no dey gree make problem finish. You are a partner in crime, adulterous woman. That is who you are. You are sitting down asking question. You think those your irrelevant question will weigh me? Okay. Never, because Una for are come out for so. Okay. Definitely. And I so much thank God. I see matter. Eh? Please, I don't give a shit about it. Definitely. Share this video. I don't give a hoot about your explanation, about your questioning, about your life interview. Do I care? No. In as much you cannot defend Good afternoon, Desire Life. Social media for 300 You go just say me, I just shut up my mouth. Me, I don't enter house like that. Why una dey behave like this? So, is it not Lovely that brought her into all this one? So I'm not supposed to message you, Lovely. The kind wey dem dey talk, una no tell them. You people really wanted to see my shame outside. You were very, you will go there and want to hear. The time when person will come and express himself, you say, "It's enough, don't talk." No, let me express myself. When I express myself, I go enter house. Na so my life be. I'm say you will just come and shut me like that inside life world. Anyway, yeah. It's not my fucking concern. I know she's talking to Atuari. Me, I'm talking my own here. I thought say she want to explain her house. That is why I started live streaming her. Because she disgrace come on top of her when she said she wants to. You can never. Disgrace come on top of her when she said she wants to fight me. So she want to explain her house. I was ready to live stream her so that my viewers go see her. But see, Bonnie, the man, you may keep platform, your amigo. I want to live stream her, may I use am to do wetin him plan to use me do. You can't say no. Who una want turn to fool like that? Na me you want turn to that kind fool? So that tomorrow another she succeed and go, any other person go just still come out tomorrow like that, come dey drag me. You come say you don't do. But say, wala go go baba bishe. Only seven yo. Eh? So Lovely, I know you like Ivieri, but what did you do to stop all these things? What was your contribution? So Lovely, I think you see and I say, I'm doing it. You want to eat fufu? Yes, I also want to eat fufu. I'm doing fufu. Okay, I'm going to bring you plate out. Yes, bring my plate out. We eat fufu together. Eh? Lovely and Ikioya. I hope you now see and say, no be everything wey be glitter be gold. Kokobiri, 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 wey you take dey shout for live video, Lovely. You see and now say, no be only me dey do kokobiri. Even person wey you carry me go make buy me for you. Na kokobiri dey also dey do am for his house. Until you don see am. Eh, Ikioya, I hope you have seen it. Eh? Atuari Unda wey dey run. Wey dey say, go kpai Rita, go beat Rita. Una have here stand. Eh? I hope you see am say, na kokobiri e dey also dey do. You now, we no know how many kokobiri dey join you do your husband do you. Until that shame and disgrace go still come out. Because wetin una dey find for person body. Osalobua must to kwenu wari mo everyone. The live video now be ni Jesu no give. Ibabari ye. Mama, I just need your plate in your chair. Yes, put the plate on the dining. Everybody, let's eat the fufu together. In the dining? On the chair there, yes, on the table. Eh? Mo una see o. Kokobiri, see am, December this year. Na Kokobiri go engage Vierio. This one is not saga. I'm giving advice, and I don't want to be shut up when I'm giving advice. I'll just close my live video enter house. I don't like am. I don't like am. Because if me do am like that, you are killing me. Because I don't satisfy my mind. And that you are here to listen. If she on that video, you are there to listen. You can't say make me shut up. Which kind thing be that one? Yeah. So, no be everything wey be glitter, no be the gold. The way wey dem don dey do me for this live video, kokobiri, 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 kokobiri. Me think say na only me dey do kokobiri. Me no know say they themselves wey also dey shout kokobiri, dem dey do the same thing. Eh? Waka no. Lovely Ikioya. Omo no deny era. I hope you don see am say kokobiri no be only Rita Kia dey do am, say your friend dey do kokobiri too. Which day you wan come show us the kokobiri wey dey do you? Lovely. Lovely Ikioya, which day are you showing social media the kokobiri wey dey do you? Because kokobiri dey do you. The way wey una character, una reputation take die. Me never enter live video when I follow Kokobiri. No be reputation and character wey die, no be make me follow Kokobiri. Na love make me follow man wey I like. When I never even know live video, live video no know me. Na live video, no be I for see Kokobiri. I don dey do, me and my husband don dey do our own dey go since before I make the decision to say let me come live video. So now this una, na him go hide go dey fuck Kokobiri because una know say una Benin men no go carry una again. Just like una dey tell me, una reputation don die, una career don kpai, everything about una don go. No Benin man will be ready to come and bring themselves to the mud, disgrace themselves with you people online and inside with you. Eh? 1995 old cargo DJ. You now see and say the person wey you drag enter problem na secret you wan see for outside. The day wey you go dey use this secret to dey laugh am. Now I go come back for you again, come remind you say no forget say na you drag this secret go come out for Ivie your body o, because you want make you see am. Your own, you go sit down on top of am. You no go lie lie come and come talk about your life, come explain am. Eku anywhere you work ya lo lebe koko. You no go lie lie come and come talk your own, but you go dey carry torchlight dey find other people's secret dey go. This Ivie your own wey you see today, go put am for cupboard because shame and disgrace don enter him body, turn to barking dog for life. E don dey bark like dog. E don dey bark, e gwa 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 gwa. Attention wey be say people go dey find attention, they no go, attention no go lie lie enter their body except they enter big trouble. Na only when they enter big trouble na they go see attention. Even you wey be lovely, na you take dey see attention. Na let you dey do the other day, nobody send you. Na only when you dey find trouble, dey fight who no fight you, na people dey come, 100 people dey come listen to you. What a shame and disgrace of the highest order. For a person that has stayed 8 years on live video, you are a disgrace to live video as a whole. You are a disgrace to Esan people. You are a disgrace to your children. You are a disgrace to yourself. Big shame and disgrace na you be. You will come and say you want to teach everybody how to live well on live video. How did you teach a person? Okay, Paris John. Person wey go give star because of me. Atu ari unda, don dey disgwagwa you o. Atu agbogi oma, akawe imi ne. Because even we aya gbogi me we kwa mi mo hu. May you see my death na na you dey find dey go. Shame on you if you can go and give a person star and today dey live video dey disgwagwa your life. I give Esther star, Esther disgwagwa me, you nearly buy you rub powder. Wetin you say make me rub today? Person wey you give star 3 days ago dey disgwagwa you for live video. How market? Because he know say I no get wetin I do am. The conscience dey tell am say I no get wetin I do am. He really know it. If there is anybody that really like Ivie on this live video, na me wey be Rita. No be even una. But na she, na im dey find my downfall because of jealousy. Nothing else. So I am ready to live stream this disgwagwa. It's okay, Kindas, Liza. I am ready. Not to say don't worry, fine, pa. I am analyzing who is this person. I don't know this person. But let's see. He go give am star, make e come kill Rita for am. Accept. Eh? They are writing there now, say go and fight Rita. I dey find pa. Eh? You want sit down and analyze Rita and person wey don do anything. We no record go with ya with show. We must na I'm trying to prove a point, not privilege. Wa si o ba le jiyan gbe ne wa mo yan burita de ni Rita. No dori o boyo be na ni enu fe jakere. Wa le wo ko nu wa o. Aba zita si. Ya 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 go le ba na we me sure. I only ask Epa to debunk what they said. Since the pharmacy debunk it, then you leave me with no choice but to stay away. Na so that they do o. If they don disgrace what person finish, if they don see say the people dey pay, they will come support am small. Give am small support, they will pack am come meet Rita. They will want make come face Rita wey be their target, wey they bring down. Make the person dey fight Rita for no reason. And na una be the cause of the pain wey dey that person body. The time wey this Okpia come out for inside house, you see Atuare run say their character, e dey okay. Na him run go meet am, make two of them dey do things together. Two of them come dey do things together. They were happy together that they are able to destroy. Today now, as e be say that relationship no come work, e come dey pack Ivie you put for my body. E dey pack am put for my body. E dey pack am put for my body. Make e be say that one dey on top of me. Hmm? wa yin go water. Ogbeni ye na iyan ma no wi me. Huh? You no know who dey hold well. No be who dey hold well dey sit down, dey give you this thing so. This one is different from Imam Diaduro. Na different one you dey do. Na this one you be wan make come marry you, but the guy, he give you ring, you take, but the marriage no work, you still waka. Because this thing ring wey una dey talk so, na two of una gather plan am. Ask you people your silly question. Na two of una gather plan am say, if Sharon come today, on my birthday, give me a ring. I want to surprise her. I want to surprise people wey go come today. The guy, the something no reach him mind. He just did it to please you. Na make you say na prank. You are the one that asked for it, but this was your heart desire. Looking for Kokobiri that will engage you. Gala Brandy, thank you so much. Looking for Kokobiri that will give you love. If you can't come outside, you will come dey deny wetin you like. Just because of the mouth of the people. Ah, òun wá mú mi o, àwọn mi èrò àmàlẹ́ ní èrò àmà bá bẹ́. Èrò àmà bá bẹ́. Now, now, Lovely no fit come out again. Even ọmọ pikin wey dey deny papa for public. Make e come support you. Come talk say this thing wey e do so, this Kokobiri wey dey do am so. You wey dey say Kokobiri, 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 Kokobiri. Come see am say na wetin una like, na una dey use mouth spoil for inside house. Eh? Na so, my darling, I no go rub powder, na perfume I go spray. E dey go give am star, make e come kpai Rita for am. At the end of the day, the bomb wey set, e don dey fall on top of e head. That one dey give am woto woto this morning. Eh, e no go allow egbe Rita o, mami, eh. That one just dey desperate of seeing who go help am bring Rita down. Very desperate, desperation in high. Even Felicia Kia no try. You think say Felicia Kia go try say the plan wey and that one plan go work well well. Na him make am talk for the last video. There is one video wey she do. He say wetin she get for me, eh? The plan wey she get for me. Ẹni mẹ ọkìyàn gbu ohun ẹrẹ na pata. Ẹni ni ọkìyàn gbu ohun atuware. Ọga hi gbu ohun ya we kene kene mu ya gwa. Eri ọkìyàn jenu ẹ ti Jesu no bi let him give am mo. Imi ami awe le run me. Because I know say you hide with me. But say me now dey set it for way. Yes. The time when I dey tell all this Edon and Ikpekpe we make them comot for road say I know who dey find me for live video. No be any of una. Me gwa on no one need the men one mu wey dey fear say I wan pass am. I know. I'm not a baby. I know am well well, but una say una wan carry una self put for junction. Make e dey so happy, dey celebrate say yemi ma low. The time wey una go dey say una wan beat Rita, e go dey jump, e go dey celebrate. Oh, ah. Oh, go, go. Una dey help am dey carry out the plan. Eh? Just like he say, Mugu goat help am go bring Papa Rita and Mama Rita come for. Go see person wey you give style, don dey give you wutu wutu. How you wan come dey go rub am down? Make sure say you rub am down today to make you come spray your foolishness. Make sure you rub it down. No do this spray foolishness we there now. Wọ́n kì í tó bu ẹ bá sán tó bu ẹ bá fún. Wọ́n kì í tó bu ẹ gbà sẹ̀lẹ̀ dẹ́bẹ̀ tí Jésù ló gìrẹ́ tó gìrẹ́ àbọ̀ náà yàtọ̀. Èmi àmì ayá rẹ̀ ẹ̀ bá ní èrò mẹ́rẹ̀ dẹ́dẹ́ gbé. Òun ní ká bí bọ́yá tó bu ẹ. Unless délé nù yá gbá lọ ní àmì òwú, ilé yá gbá lọ òwú. Ulérù ń wú mẹ́nu, ná jẹ́ mẹ́nu, ná ní rá mẹ́nu. Eru ń wù nú ná ní má wá sẹ̀lẹ̀ gbọ́ sẹ̀lẹ̀ yóò wá wẹ́rẹ́ ní Jésù nù kí wá bàtà, yá bàtà bàṣẹ wá wẹ́ bàtò sẹ́ńdà wí gbé mu nà nù ẹ̀dẹ̀ nù gbé náà ní Jésù. Lovely Ayememo people. Una hear wetin Ivierio dey talk? Lovely wey push am put for trouble. Dem no see am again o. He don run leave am for inside trouble. Asking a question. Sorry. He get where all one of the peace. Oh, we been me and my God here. Me and my God, even my God, me and Leah. In my day, and I gossip in him. The man my God, Benny Lay, didn't it? There was a day you sent me a picture of Owe Pepeye, AKA Facial Kpekus. Who sent the war? Go no go to my war. Anything wey you dey talk, the reason why people no dey believe you, you no dey prove am. You say you wan play Sharon voice. Now everybody don wait. Yesterday we concluded that playing the voice of Sharon, the one wey you take say she say she ready to kill me, she wan kpai me. Now she dey find my downfall. Go and open the door. You play the voice now. E no let you play. And na wetin you go take free yourself be that. All the voice note of people wey you say dem gossip me for Anova, They wan buy me, they dey find my downfall. Play their voice note. No dey do saga like omomo wey no get sense. I dey after your comments. No dey do saga like omomo wey no get sense. Play their voice note. Na that one you supposed to do to take prove yourself, but you no dey sabi do saga. You go just come and come dey do saga, ga, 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 like omozuo. Unu we wa ya mi wa gbo wa. Unu aya gbo ma saga. Who no sabi talk? Abeg enter house. Who is there? Manika de keke ba. Manika gbekpilo we ke ba. Manika gbina with the pant and bra. Ikwe ye mu ma ye ma ye gbina ye. So if you like, put your negativity comments. When you block him, media, but bear wait. But at the end of the day, when you meet her, but bear wait or whatever, maybe you are just coming. Me can't come, but I am you down. Uki ya ho ho, anunta hian gbera gbiju e. Because maybe if you basura me. E basura hian gbera gbiju e. She's only trying to dig deep into me. But she understand that when you wan put me for basura, you no need me again. You no need me again. 500 view kaka, umi enu na gbera ba bo la we gbe attention gbu e. Omozu omeme. Omeme no run five ba bo la ra la ju e. Omozu no ma ni gbe. Even if they were don make problem, you thought they want to come and watch and see the thing wey you want bring come out. If tomorrow now you no come see anything wey you want bring, go with one turn. You want her to talk in my favor? I don't expect that. Because you want to use me to get across. You want to use me to take across. Mona see human being. So you see, she know where the truth is. Which truth? See you and Ghana man. You wey dey shout kokobiri kokobiri. See you and Ghana man for outside. See you and Ghana man when you want go accept ring from. Alade hi ike na mi wo ho. Where the Ghana man? That I will be able to play just that one voice where worry tamame where. Yeah, yeah. Expose everything. Expose. Expose in wa ma expose when Sharon finish your life. Who will laugh the yeke? Oh, de yeke na de. When he finish you with evidence, he finish you with proof. Where proof of who when here? Prove am. Talky talky. That is why. Who get comment section where? Talky talky, only to talk. Everything wey you dey talk, no evidence. What a lot, a lot, a lot, a lot, a lot, a lot, yango mozmo. Eh? I test it who? Who even know whether you dey exist? Na test it who? Oh, me. No be you put matter for ground say you want check the whole world wetin dey happen. The whole world don come now. The attention wey you dey find don come. Where even catch a cruise? Who were you me? A superstar, you hear? I be superstar. I am there to answer your silly questions. Those are mere infatuation, mere insinuations. Oh, me no mind it. He said she wanted to send my son money. Mama, the number, your account number, when you are sending, go give. Yeah, why, Jane? Even when I was in a place, oh, my son called me. You know, when you know why? Mommy, I need you when I, you know what? She said, the account number, let me send you go give. If you have celebrated, not be that one they ask you. If you, your question, if you down, you down. The question wey they ask you is different from what you are saying. The audio wey you say, you get a bachelor wey they say you want to kill me. We no ya gwalo hiam ye la dia. Oni a no way na. Bring am come out. I be not be wetin we talk yesterday. Do we Aladia do rant the live video, do your rant, come chop the whole world. Even we do ata mi me we ya no van ni me ya gwalo mo hu. We prove the live video na. Prove e no oge gbu e. Oge wa ya load them, wa ya mi attention. Come prove am. Very evil person. Come and prove it. Kokobiri, kokobiri, at the end of the day, ke kokobiri wu wa. I vale ke kokobiri you ene. Because say you know say he no take you serious, he no wan marry you. You will come dey talk nonsense for live video. Shame and disgrace. Shame and disgrace. Can you imagine? Now you want fight 20 people together. When man came up here, where? You don't know where they pain you, make you take carry face fire. Kokobiri, kokobiri. kokobiri, kokobiri, kokobiri. Look at you. Look at you. You can't even explain yourself. We have videos of Sharon to play. Why not play the audio now? Eki Edosa. I'm sorry to disappoint you. Okay, if you say no be true, make show your bed now. If Sharon lie, say na share this. Make why you not show una bed, una see. A country where law prevail. Why you not show una bed? No be only share una see just now. That share wey una see, it's a chair and a bed. Na so oyibo dey do am. So happy. Na chair and a bed too. You can make it a bed, you can make it a chair. People normally use it in a place where there is no space. In the day when they break, they go kwe. They go kwe, comot am like say they will make am chair. Na so they say they use am. When day break, they go make am like chair. Then when night reach, they go open am like bed. Pillow go dey, sofa bed exactly. Na im dem dey call am. All the whole because of say space no dey. This thing wey una see just now, wey she dey show for there, na that one be the wetin she get. Na that one na im be wetin she get. Bring your plates, everybody here. Bring your plates. No point, no idea, no meaning. Exactly. Every live video wey they do, you go just dey find attention. Now this one I want take grow for the live video. Eh? Attention is taking wajene, why I say you cannot say the things the way it be for, wait, for people to hear. Ah, salo bua baba, egume bi omo. Oba no me tun aye si no gi. Egume bi ozuo. Every time now I take dey talk, and when person take boss boy, just born, e just born, e born thief, e better pass. Ah, ege na bi ozuo, abi oji ma say, honestly speaking. Eh? Go put it on the table first. Go and put this on the table. Eh? The time when they take boss boy, who born thief, e better pass. Our ranty, ranty, ranty. Eh? Law control, ah, ah. Which authority? I wan come play audio. For how many days audio no let you play? Audio, Rita audio dey, e no let you play. Sharon audio play, dey, e no let you play. Sharon say he wan kill you. Play am. Who want to brag, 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 who want to, if you hear you, gbe mara we. Egumi amogun gbu ere dede gbe ni depression we I. Omo zuwo wa. Ozuwo tan. Person who left was my boyfriend or whatever, I could have kissed him. We were just doing prank. Na lie, no be prank. Na lie. I didn't even know. Prank. Uga amo ha, Sharon blow e la video. Na that one you dey fear say go blow you. Ah, kí a máa nọ kún ya. Yẹn bẹ́ẹ̀ mú wíyá sí wọn. Or na the video. You know say you go deny am. How come? Please, you push down. If we magu we to try the public in dey because say e no work again, say the kokobiri don leave you. E don dump you. Shame no come let you talk and you say na prank. Una no see life. Lovely are you name of people. Agrikpa. Advanced man go just stand dey follow woman do prank for inside house on the birthday, the dad dey give her ring. No be say una dey do movie o. For inside your house on your birthday. If you hear you ogbe la ma to ogbe ko. Ubeg a life. In as much when it is my privacy and you never Avoid picture money like the platform away. Be waiting. Can you imagine? You can't even express yourself. Bring your plate, mama. Daddy, let me put soup for you, Denzel. Eh? You say, now so you get the audio. People come and make them your audio, man, we be any na nuweje na. I bet talk about audio, jare. Not be all this yeye one. Now audio people, if people call your platform, now audio they come here. When we say privacy is privacy. If people call your platform, now audio they come here. Not be all this yeye yeye we for every year. So, agbera na me. No, we might agbera man. Just know say agbera man. Don't touch it. Now audio they come here. Leave there. Let me quickly explain. Lovely, you, your mama, good afternoon. Sweetheart, I love you so much. Good afternoon. How you doing? Thank you so much for coming around. So, let me quickly explain this. One day, if anybody is blaspheming me, then I have to drop this video. I'm sorry. Can you imagine? Oh, Mommy Lovely. Mommy Lovely, you know what you go call? May I send you the number where you go call? Yeah? Mommy Lovely, sorry. May I send Amu what's the problem in Anna? Do expose them and the word get kokobiri there. Call, no, no, no. Eh? Call this number, a Nigerian Mommy Lovely. Tomorrow now you come dey hear say, "Lovely, I get your recording. I get wetin I want to beat you." 002. Eh? I get your recording, Lovely. I get wetin I want to beat you. Now the next story wey we wan hear. Lovely wey no dey finish for inside shit. Na so so where shit dey, na dey for this here. Yes, my own is later. Okay. 9. Oh yeah, everybody sit down. Mommy Lovely, call that number wey I send for you. Yeah, no, sorry. Why you want make them call? Make you this guagua Sharon with the truth. You see everything wey Sharon talk yesterday na lie. Expose Sharon because you say, "I'm coming to expose you. I'm coming to expose you. I'm coming to expose you." Now you are not looking for a defender on live video. You are not looking for a person that will come and defend you. You are not looking for a person that will come and talk in your favor. A Lovely Ayawaya lele di presenter no live video pe na here. A Lovely no mami ene gbe no deny ra live video. Ne kwe mu no ho ho ano de ye ki no wetin you working here. Ala de ye ki the only live video presenter no mami agbore. Ogun ga gbelu e. Ọ ga gbehi we gbuhun we. U ga o wa ba gbon, u ga de ye ki, u ga lori ari ye. Ebe nu gi je, u gi frustrate. You think say na so saga na children food. See as you frustrate. See your shame and disgrace. I dey come play your engagement for them. Make them see. The ones wey never see am well well. I dey come play am for them well well. Engaging the spirit. All of una go say spirit kokobiri, whereas na una get spirit kokobiri for inside house. Na una get spirit kokobiri wey no gree follow una come public. Can you imagine? E no gree follow una come public. E no gree tell the whole world who una be. E no gree take una come out. E no gree show the world. Obalona we awa aje wa ize balegbe balegbe ugbu. Mezu wobo. Wa ize balegbe balegbe ugbegbu a. Obalo. Oh, u hien ma gbon wele no. A Lovely mu we kin kwan gbe. Everlasting kwan gbe. Egbe no mu we fi na. Na e go put you. You know what? The pain is real, oh. The pain is very real. Somebody say, "No be live scream, oh, na live stream." She dey as a live screamer. I no dey live scream you, I dey live stream you. He may live stream you well because he only say me you egbe. I go dey gbe mi, u we ni mi agbe ki e be na. O fi ara pa I go dey gbe lava. O tono gbe bi, o tono di bi e. E ya you we ya hin because omo dan kun. Omo dan. They are asking her to say, "Your Ghana man." Ghana man don fall, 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 fall. He promise her marriage, he don roll, he don go. You just say easy. Ghana man don do, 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 do. Promise her marriage. Tell her, say, "I will marry you. I love you. I will be with you. I will chest you. I will do this." Gbogbo e, gbogbo e. Ghana man don say, "Gbogbo e, gbogbo e. I will marry you. I will give you love. I will do this thing. I will gbegbe." Ere. Ghana man don carry bag, he don kawa o. Ghana man don carry bag, he don kawa o. Ghana man don carry bag, he don kawa o. Ekoko biriri ere tan o. Kokobiri magi uwe gbangban. Kokobiri no wan do ege gbangban. Kokobiri don kawa gbangban. Kokobiri don kawa gbangban. No prick for Toto. No prick for Toto. Toto don empty ya. Toto don diri e. Toto don diri e. Gbang, gbang. Gbara, gbarara, gbara, gbarara. Toto don diri e. Your Toto don be like love here. Ikio ya own now. The man even was praising Sharon to say, "Sharon, thank you for taking her away from the house. Make she not do saga." The man no want am for saga. E get one person husband wey e come also dey fuck. Wey the man come tell me say he no like make dey do saga. He say because he no sabi do am. He say if he dey do the saga, he go dey fool himself. He say but he be want make he dey with am o. Ah, we say na private person, he for dey with am. He say he go leave the man. He come tell me say he and CIA. And then I yen mi bona we saga. He and si okpi ami aye because ne o mana kwe ni we saga gebe no da for me GN ya. But that for me support me. My husband dey support me. Eh? My husband dey support me, dey do everything. My husband, this one no wan do am for am. I just laugh, I tell am, you think say na live video me see my husband? Eh? It was a decision for me to come on live video. Me and my husband decision. You no hear am when he talk am for live video the other day to say, he come ask me, say, oh, can you? I come say yes. My own is different from your own. I no dey, no be the one wey you see for live video, you just start to dey say, I wan fuck Kokobiri. Because say you see other people dey do Kokobiri. When I, we have a, ye when ya. E Kokobiri di gba, ori gbe, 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 ona mo epo na de yo a, igbe. E Kokobiri de yo a o, igbe. E Kokobiri ma gi we marriage o, igbe. Kokobiri ma mi go ja un o, igbe. E Kokobiri lesi ring ya yo bo o, igbe. E Kokobiri ri ebe tan o, igbe. Kokobiri don move o, e don move o. Kokobiri don move o, e don move. E Kokobiri don move o, e don move o. E Kokobiri don move o, igbe. Kokobiri don move o, e don move o. E Kokobiri olefia o, e olefia. Kokobiri olefia o. Olefia o, Kokobiri, olefia o, olefia. Kokobiri don kawa o, okawa ne o, Kokobiri, okawa ne o, olefia o, olefia. Kokobiri, e don move o, e don move o, Kokobiri, e don move o, olefia. The way wey your toto take empty, the way wey Lovely Ikioya toto too empty, no be so your own toto come still take empty now. Eh? God is not asleep. A frustration here gbuwe. A Sharon gidi where ona disgwagwa we. Ona disgwagwa we. Mi no e gbu ona tale ya we mighty defend the gbuwe. Look at the beating that Sharon and Nova gave to you. Person wey you be go recruit make come join you fight Rita. Na him come live video, come disgwagwa your generation. Ona dori the disgwagwa of your biggest, your shame and disgrace became evident outside. Cry now. Lovely Ikioya. Only I say frustration you were, but we are gbina gbina. The way you take talk am yesterday, say, I no fit fight again because of una. Make una leave me go. Now this same Lovely, na him go still tell you say, no, oh, try make you fight, oh. It's very, very important. Try make you fight. Who are try best way? Lovely go dey relax for inside, this gwagwa go dey enter your head for here. Na so e be. A Lovely ahian kuku wa water well and a Lovely. Whether I soon a Lovely king. Well, if you know say Lovely Ikioya na Esu, you go run. You go run pass us. Wait now. The time wey they go come dey measure your depression level for hospital, na that time you go come know say Lovely, he ready to destroy you finish. He ready to use you take solve the pain. Oh yeah, we cure a pain already that moment. She don provoke again o. Mama Ritoto live streaming one by la wow. Eh? Lele. Lovely Ikioya don put am for problem. Yo, gbegbe. Lovely Ikioya no know say e dey fuck Kokobiri for inside as yo, gbegbe. Eke Kokobiri lawa o. Kokobiri lawa o. Ke Kokobiri lawa o. Gbegbele. Eh, if you hear, you be one go carry big, big prick. Eh, because Rita just dey talk say, eh, Kokobiri wa ge ki oye lelele, amimi, atugbu, oye teu, otebu, odeku. You know what, hustle, eh, here we corner. She come dey hustle and dey go hustle, hustle, hustle. As you hustle and reach market, eh, you force am make come give you ring for your birthday. You say, Kokobiri, please share the video for me. Lovely, I hear more people. You say Kokobiri must come give you ring. Hey, yes, oro. They no dey force them, oh. We were together for 9 years before we did marriage. 8 years plus. Hey, no. Before we go do marriage, we no force anything. Madness don enter your body again. Don start to dey dance. Kwage o, ehe, awilo, oro, tere, tororo, tere, tororo. You don dey dance o, eh? Tere, tororo, toro, tororo, tere, ewo, chidede, chara, charara. People wey curse this one for a body like this every day, so as they finish just start, they go chop fufu like me now. Na fufu I dey do so. They will say make they go chop fufu here, ko yari ma. See me. Me, I chop my fufu finish. I dey come make I come show my fine face. Who we are so? Me, I dey ma for ne ben do ve bu ya ga gbe. Before my husband go come for work. Yeah, I don organize am. I don organize the food for ground. I dey come, but you now, nobody. If yeah, you go borrow, borrow, so you dey share room with somebody. Uwa wa ma gba room wo wo wa. Ah, Salobua. Oba no me tun. It is well. It is well o. A lovely market. You dey find platform wey small view go dey wey dem for fight your fight. Wey dem go for fight your fight. At the end of the day, your platform, if you open am, na only three people dey come there. Abi two people. Na only three people na dey come your platform, lovely. Lovely, no deny it, right? I say na only three people na dey come your platform. Eh? You wan use Ivie Adan take fight your fight. Why Adan gbinigbina we? Adan go only kpai. Because you get pikin for his house. If you come, if you no see any man wey give you love, your pikin go give you love. But you, this one wey you dey follow, dey use say dey fight your fight. So you no get love wey e wan give you. Love no dey wey e wan give. Wey, nobody dey to give am love. So na you come cause the frustration wey stress come full your body like this. You are not a good person. Change your way. A lovely no, a lovely no ruwoya. A lovely no ruwoya. Change your ways. Make your life for dey okay. Eh, how many kokobiri dey do you for corner now? We no even know. Eh? See now. If to say shame and disgrace no enter this one body, we no go know say kokobiri engage am run leave am. We for no know say kokobiri engage am run leave am o. But the Ghana boy handsome, why hiding him? He dey hide am because the man don go. Una no know why he dey hide am. The guy is not there again. The something no work. The man don run leave am. Na so when I dey tell una, na different ones dey come. If they come, you go dey say, "Marry me, engage me." Is it by force? Eh? That is why they will be running. I told you on my video now. The time they will, all those one will ask that question, and when they will know, they don't get paper. They are looking for documents. Even this one wey dey there, don't have documents. It's a Ghana, is an immigrant wey dey find paper. Na him the man be. That Ghana man wey una see for there. Na immigrant wey dey find paper. E no get paper. This girl go tell them say e get paper wey e wan give them well well. Go say paper dey their hand, e dey im hand. They will go. Later, they will want make she first get belle. They will want make she first get belle before they will do engagement. They will want make she first get belle before they go take am serious, before they will come out with am. They go also want make they comot am for live video because they dey watch am. They dey see am the way e dey for live video say e make degbi degbi, e make gbirigbiri, e no get life, e no dey organized. Say e be like omozuo. Those one no go want am. At the end of the day, she go want make e be say dem do marriage. She wan chop all of una for live video. Hey, una no even know e plan. She be wan come shock all of una o. You wan come use Ghana man take shock all of una. Make e come tell me say, "My husband, my husband." Yeah, I do marriage, you go be surprised the way Rita take do surprise marriage. Osalogbo in Ghana area. If you wan come shock una, but this one is what they call plan dead on arrival. E plan die on arrival. Na him be dey so. E plan yan wa wu. Ọmọ mi, ọmọ mi pagbọn ya succeed. A plan never die on arrival. The many wey be like that. The one wey throw away children for Austria, na so e still be. You go dey beg them for marriage for his house. If you beg them finish, you go dey want make they come marry am, make they come tell am say, "I love you." Make they come put ring for him hand, make they come show am love. By the time wey you go come see say all those one no come say they no want again, go say, "Na me no want. Na me no want," because I see am na lie. Big lie. They will be begging. Now that one be their first target, and that is why those men will be running. They go dey fear say if dem born for am, e go do. Most of them, they go dey fear say if dem born, say the man go run leave them. E no go come take them serious again after they don born. This is what they are fear. As una see Ivie for there, very desperate o. E ready to fight all the live video presenter. Na view dey frustrate am. A view our frustrating a view. If not, if na person wey dey get view for live video, na every day for take dey fight. If for dey do live video, live like say na Owe Lama na him dey for New Benin. Na so for dey do am. If for dey drag everybody every day, whether you near am, you no near am, you go drag you. Na view and brain wey e no come get. E no get followers, people wey take am serious, na im dey frustrate am. I know. People wey see am, they believe am. See the way they express pain. See the way they express pain. Comot, make una close una mouth. Make una close una mouth, attention seeker. Awas womanede. Awas womanede. After una don drag am enter trouble, now come go dey look his secret for his house. Tomorrow, if you talk to una mama, una start to dey use am laugh am. Walawa. Eh? I'm not interested to have anybody on my cage. How much more say I want corner her, I want to talk to her. Who she be? I don't get interest to get am for cage. She don't get sense. Anybody wey she follow waka, I go put am for trouble. When the fight go tire, I go say na the person send a message. So me, I'm not interested in such a person. I tire for am the way that they tire for person. Yes, come. I tire for am the way that they tire for person. Eh? What are you talking? Come out there. Come out there. A live video na ana gbije, ana gbe, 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 ana gbije bi na gbe. Lovely Ikioya wey be the mad dog on live video. The lonely woman wey no get man wey dey tell her hello when they break. That one, he deny papa flat for front of live video. He say papa no be papa again because he see am say oseke seke. God forbid say I deny papa wey born me for wetin and for who. Ordinary fight, person wey come meet you for live video. Now you wan come use stay fight your fight. Why you no open your platform? Maybe say na there people come come. Nobody dey come. They will say na mad person. Your brain no correct. Or meme. Or kwe hona. Or ya no meme. Carry your food. Person wey dey sick, wey brain no correct. Eh? Or meme kwe hona. Yerere magba. Eh? See una now. Person wey you put stress for your body, no dey sleep for inside house again, go dey do medication, dey sleep, no get pikin, no get husband wey dey console am. If you enter house, your children go console you. Person wey you go cause problem for your body, nobody wey dey console am. How you come say make him waka? Take. How you come say make him waka? You no go think of all those one. No be this hair. Na hair dey be the girl for. As we dey talk so, he sees am, he no give am him hair. He say he no go give am Sharon hair back. Una see person wey dey collect somebody something, go dey beat am on top. Omamwe Tone. Na that hair wey dey here for this picture. Na Sharon hair, engagement. Hair wey to do engagement. Can you imagine? No be you. E dey frustration with self agbon. Eh? Can you imagine? Hair wey take do engagement, no be him get am. Why the Yahweh engagement bana? Go and put in the kitchen. Wetin you come do the engagement for? Wetin dey pursue you dey go? Why are you in a hurry? No be you get hair. Oh, one night so. Yeah? Can you imagine? The desperation to marry a Ghana man was very high, to look sexy and slay for a Ghana man. Ghana man wey no fit buy you here by himself, make you put for head. Eh? A Ghana man mighty to boy go dey tonu, eh? Ore na biazo. Na biazo. She don still dey use power take dey shout for live video, Mr. Lawa. Ija. Okay. Ivie Motos, nene moto, nene keke. Ivie Motos na biazo. Na biazo, Ivie Motos na biazo. Olele biele. Me uwe mi obe ihi anya no we mwe depression you egbe. Because when we je na we tun igbe no gbe gbon ma ni me je. Asegbe wo. Iya wa gbo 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 fi depression wa. Before I leave you. Me izu wobo. Wa in real thing ta. Ugbo where you le. Na so e go be for you. You wan go court again? Hey, ja, sorrow. Beg a pain here. This is what saga is. Obalo even egbe ya. Uma gwegere. Uga emu je ogere. Ikiano davere ijo wa. Wahala for who no get refund. Hey, na wa. Go na enjoy yourself, my darling people. Mommy, I'll call you later. I have sisters, I have siblings. They don't care. It's my life. I don't have a family. My child, my children, and I, my husband is my family. Which husband? My extended family. Which children? Ah, which children? They have left a long time ago. Eja. Eja. E? Abeg, where that one dey for thing? Go bring am come and prove am. Your own na so so talky talky. Your own na so so talky talky, no evidence. Me don prove your own. Where mami omo be woman mo. You never born one day. Omo my la jam we we. E womb re rete or re rete hospital. Ogun ogbele mo ṣe yan o, ibu egun agbele. Ogun agbele mo ṣua o. Ogun agbele mo ṣua o. Ivie moto si la wa. Ogun agbele mo ṣua o. Uga suhungu. Ogun agbele mo ṣua o. They need Jesu no gie. Uga khian amogun. Amogun nu khian bari ana uga khian bi obi area bi. Ivie moto si. Amogun ga khian. They need Jesu no gie. Amogun ga khian o. Uga de hie ke o. Uga de go hie. They need Jesu no gie. Beti oge ma bo no nya ka. Beti oge ma bo no nya ka o. Tuga de gie ke o. Tuga ohu abenu ohu ana o. Tuga de gie ke o. Tuga de go hie o. O hie ne lovely dege. E uwe ga be dege. Lovely na hoya. No be Ikioya. Don change the name to Ahoya today. A lovely Ahoya one of social media. Tuga degi eke o. A lovely Ahoya o. Tuga dego hie. A lovely Ahoya o. Ahoya ga venya we o. A lovely Ahoya o. Tuga degi eke. A lovely Ahoya o. A lovely Ahoya o. A lovely Ahoya e. Ahoya ga venya we. Ahoya ga venya we. Lovely no be Ahoya. A lovely no be Ahoya. Ahoya khian venya we. Isan veru o. Eh? See pain now for Lawa body. Now you create all this pain for her. Why did you create all this pain for her? Eh? E Ghana ma o, e Ghana ma, e Ghana ma. Ghana man wey no fit rent apartment. Ghana man wey no fit buy you shoe. Ghana man wey no fit buy you new hair. Ghana man wey no fit make your life okay. Ghana man wey no fit increase you. Ghana man wey no fit give you love. Ghana man wey no fit give you kiss. Ghana man wey no fit carry you go better restaurant, go engage you. Oh boy, you be of fiete fiete. Now this one we dey call a nefiete one of the old world. This is what we call a nefiete one of the old world. A nefiete. She borrow weave-on to do engagement. Imagine she borrow weave-on make person take engage her. How that kind marriage go take come to pass? Sorrow. Esoro kwehona o. Esoro kwehona. Esoro kwehona. Esoro kwehona. Badoga esoro. Esoro vekwa o. Esoro kwehona o. Esoro kwehona. Esoro kwehona o. Esoro kwehona. Esoro kwehona o. Esoro kwehona. Ahoja hian venya we lovely no be ahoja. E lovely no mo ahoja hian. No mo ahoja nya hu. Ahoja ga venya we ba son venya we baba. Be tin Jesu no give te baba no jera no jera me jije me. Ahoja ga venya we. Uga hi oja. Tuga hi oja. Uga hi oja. Uga hi oja. Ahoja ga venya e. Ahoja ga gbo e. Ahoja ga gbo e. Ahoja ga gbo e. Ahoja no gbi fi eri jo. No ma jan get di new de. Ahoja no gberi jo. Ahoja no gberi jo. Ahoja no gbi jo ga venya we. Ahoja no gbi jo ga ve gbo e lovely. Eni Jesu no give it no give am bono nyaka. You see frustration where you come put for your body. Why did you do that? What is your gain? And what did you achieve? Nothing. Absolutely nothing. We are in me bona. I want for kekia. I want for kokobiri. I say I want for kokobiri. Now I carry you go on this level so. Eh? Lawa Motors Limited. I want to do kokobiri. Kokobiri me alu o. Eritalu ole o me ki alu kokobiri o gbegbe. Eritalu kokobiri o. Meke akilu ole ogiri talu koko biri yo gbegbe. You dey find saga. You go use am take draw saga full everywhere. No hian gbo ohun, no hian gbera gbijue. Betin Jesu no give, betin oge wan bo no yan ka. Oga mi boy agbo e. To create problem for them. Exactly. Somebody say, "Please don't raise your BP." Mona wey make it rise am. E BP ohin agbo e. Ahoja avenya we. Omo pia no run over. Ni bio ere renten ni wumbe ere renten. E renten hospital. Ibio ere ba. Ibio eru we renten hospital ruwa sidi. E wumbu ra sidi renten mu asi iyamu ibie iyamu e wumbu pa. Eya suru. Eya eya ri ewu fon fo abeto erere mu eren. Erere aki amu eren o erere mu eren. O ye ye. Mo na see bread don take fire. Oyibo gbewe be la video. Ogbegbe bi ele. E o omo pia. He want to display omo pia character for us. We very. Ohian iki panty ya. O aki panty fia o. Bagu von san o. Bagu von san o. Olele bi ele. Master code card. Master code card. Eya suru. Master code. Master. If you hear you, Master or maybe one of the whole world. You know me say you want attention, you must dey drag people before you get am. Your own now, if you no come get drag people now, you no get am. Am I got gbugwe na gbazeni, and we me no we. E ma yi. One of the Mastercard God. All the king level West Level. I can your Mastercard the God in way. No. Any level say Mastercard Gold, you can apply for it if you are working. And if it's a credit card, Mastercard Gold have different type. They have credit card, they have debit. Your own, we don't know whether it's prepaid or the debit prepaid or a master. Master is when you have a permanent work. That is why you can be carrying. If you apply for it, you'll be given. But if it's prepaid, you can just get it from the bank. Whether you work or you don't work, whether you are a jobless person, it doesn't move. Because now you go put money for inside, you go use and buy what you want buy online. Hey! If you la wa, weta ban eh. Borrow. To borrow hair till they do marriage. Borrow hair till they do engagement wey no gree get hair with Ghana man wey don dump you. Wey no get wetin wan use you do. Suru, the pain is real. Somebody say prove the rest thing, leave Mastercard Gold, I beg. The God in no. Agodi godi. Agbabi akao. A God in no. Okay, she dey insult everybody. She no play audio again. Hey, yeah. Hey, mama wey be one may play Rita audio secret. A hungry beast. Okay. Ije me. Must like screaming. I have to put food your table. If not, you will right. You can't wait like. You why the problem no go so. Ew. That gold card is given for free. Hey, my boss here. Eh? Thousand nine legal and legal that phone. Eh? He last scream one. Keep like screaming me. Eh? Yeah. Card, if na credit card, if you are not careful about credit card, go put you for debt. Now you will run leave credit card for bank account. May come tell me wetin I know before you even enter Germany. Credit card, if you are not careful, even if you get better work, they dey fill out 2K, 3K every month. Now only debt you go put you put. Now you go run leave and go give bank. You say bank. He said that gold card is giving free. Rita, you offended me, but it's okay. Queen Etinikare. Really? I'm sorry, my darling. Please forgive me. Let me know how I offended you, my darling. Tell me my offense, and I'll be willing to explain to you, my love. And I will be willing to apologize. But if to say the offense is for me to leave a person to be insulting me, that one is not an offense. I'm fighting for my rights. Ije o. Oh my God, why am I even talking to you guys? No, no, take like you guys. Why am I talking to you? Yeah, yeah. Eh? Let it out. Let it out. not a hair lover. Scheiße, my back. You are not a hair lover, but this engagement wey dey do for there, you go borrow hair put. Hair lover. Never. I'm not a hair lover. I am not a hair lover. Eh? I am your done. We were. Me fi bi me la din ogun agbo egbele mo na fi onu edaji. Ma te oni mo ebo gbe yan. Iva boga la o egbe. Me fi bi me la din mo nuri e la yan ni. Vivian la din to wu. To o meme. Eh, aga mi o meme ta fi mo le e go meme o. O meme one of the whole world. Eh, eh. O meme one of a no fa eh, eh. Aga mi o meme ari ile la wa o. Eh. Avie mo la din ba be go meme. A mi o meme a le la wa. Somebody say get one sickness wey dey make dem dey talk, na dey worry Lawa. I know the sickness now. Lawa is bipolar. Una no know say she's chronic bipolar. She's bipolar, eh? She get chronic disease. I make me be no one dey beat am since. I know say she get problem. People go only use your emerere wey remain take feed. Why you go craze, you mad for no reason? Emerere wey no care, awa lu ya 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 kan. Ebwede. Wo ememe ala igbe yo la video we dege eva o, u Lawa for free. You have not known anything. You are a junior. How can someone borrow weave-on take do engagement? Mean if she want do marriage, she borrow clothes. Somebody say it's really showing your face that you can't have a kid and you collect the hair. Hey, yeah. You dey sleep for parlor, yes or no? Hey, yeah. Ivie Lawa. Ivie Lawa Motosi. Attention seeker. Attention we ko ami here here no ko ya wo wo hin wo mase. Sha, I don do be la nyonwo. He say I no dey drink o. He say na only Sharon dey drink. Una come see o. She's now under the influence of alcohol. Wait. Oh, you don't have assignment today. It's Friday, yeah? All right. Mona see matter o. Mona see matter o. That's all. He say put them to shame, show your bed. Hey, hey. That person don come o. Wetin that one dey talk? Lawa phone no dey even dey loud o. Lawa no even get better phone wey dey loud. You are mad or something. Me will pass you. Me better one. He say, "May I bring my children come out?" Who no know my children for live video? I'm your mentor. I'm your mentor. I'm going to be your mentor. Eh? A mentor why? In what way you no be pa? But me no want throw blow now. I no want throw blow. I no want go gara. I no want go feed make I go train. I will be your mentor. I no want carry ring now. Well, women, I'm going to be your mentor. You see the way attention be. If you too dey desperate to get am. If you no see another way. Ule yo lere o gegi ma wo wa wo je me wo. Dion we ya so ma gbe o. Odion we ya so ma gbe. Ule yo lere o gegi ma wo wa wo je me wo. Dion we ya so ma gbe o. Odion we ya so ma gbe. That week, pepper Lawa wey Sharon, her friend, talk. She borrow very massive pin for Lawa face. She borrow am. It's not her own. It's not her own. Somebody say, "Where is your husband to be, my lady?" Help me share the video. Lovely Ayememo people. I'm no longer seeing my people. Dem block una. Agu Shioma. Are you guys here? See am, I don show my face. Are you guys here? I will join you videos on video soon. Eh? Are you guys here? Agu Chioma. Where are you? Le yo le re o ge gi ma bu wa wo ye me wo ti on we ya so ma gbe o. O ti on we ya so ma gbe. Lovely dey give her mind. The one make the pain enter well well. Make I ask you this question: between Mastercard and credit card, which one get level pass? Yeah, I go answer am for you. Na master, na is it between Mastercard and credit card? Which one get level pass? Hey, hey, that one wan confuse am. This one is the same question. Now, Mastercard can also be a credit, can also be debit. Le yo le re o ge gi ma bu wa wo je me wo ti on we ya so ma gbe o. I can't. Said it. I put it there. This one is a spy cursor. Eh? Mo na see, Oshipasa card wey dem take dey collect money for inside can. Na this one dey show for live video. Eh? My people say me I come bring my card, Maestro card, bank wey dem take dey withdraw money for bank. Meaning I no dey withdraw money for bank now. Only me may withdraw you go with bank in now. Okay, even bank account. Oh, hey. Ohian na gi ma o igbina na mo wait. Ne baba o. Iya mu me fo, iya mu me fo jala o. Eh? Ije, Master Gold, say me I can't show my own. Oh, so, card competition. Madam, na Europe all of us dey o. If you down, we want need na wa gba we bed the hospital. Hey, Lovely here agbu we hospital now. When Lovely go finish with you, they will tie you for hospital bed. Hey, Lovely ati zagazawa, ozagowa, ori angome o, ori angome. Ori angome o, e Lovely na hoja o, ori angome o, ori angome. E Lovely ga hoja o, ori angome o, ori angome. E Lovely ga hoja o, ori angome o, ori angome. Okay, you have shown you have a Mastercard. What about the bed? Eh. Ooh, we didn't always saga. Wait, wait. Ooh. Wait, wait. Ooh. Wagan, wagan. Ooh. Wagan, wagan. Ooh. Wagan, wagan. Ooh, wagan na ma bie wagan. Ooh, wagan, wagan. Ooh, gbagan, gbagan. Wagan, wagan. Ogi dogi made. Ofenga mi orebo. E shadish, e no shadish, I go see my own for inside because no be me send that message o. Hey, mo gi ohun o. Iba ge ohun omo o, ime ma ge ohun omo o, wele wele. Eh? Daddy, you are welcome. How are you? Eh? Lovely, I remember people. Una no see the way they take dey put their friends for problem. See the problem wey this one come put this girl now. Ole yo lere o, ge gi ma wo wa wo je me o. Oti an we ya sa ma gbe o. Oti an we ya sa ma gbe. Okay, dem dey beg am for there, say make he leave their mama for now. Make he face Rita. Hey, yeah, the begging is high. The begging is high. Baby, should I do salad for you? Yeah. The begging is very high. They are begging her to say, leave our mama for now. Face Rita. Make you do one after the other. Mama, I wash my hand. Okay, put it here. Your mama don tire to fight. Your mama want money o. If dem leave her, you want to see money. Una no dey think am. Una no dey think am. No point o. After they don deceive am finish, na him go go cry for his house. Na him go go cry o. You go enter his house, you come dey cry. You go come dey cry like omomo. Bakweti na. What is the meaning of this shame and disgrace wey no gree finish? Lawa say, anyway, if I come that video just now, na me and my sister go talk that one. If I come again just now, she was really ready for me o. She no know say me no, my God no dey sleep. Una come here o. Wa do hon o. Lawa. Ojeke Ghana Motors. Lawa Kokobiri. Kokobiri don disappoint you. You don run, you don chop okporoko for free. You don run o. The one wey disappoint them, wey run leave them, shame no go let them talk that one. They go come for that video say, I no get wetin I take dey do. I no get wetin I take dey do, na lie o, dem no see. I don chop finish. Dem no see who engage dem o. The one wey engage Lawa December don run o. The man don carry a bag o, he don cower. He say he no get wetin dey use man do. Owo yẹn ti gbóni san. Empty bus wey this thing no dey. Wey womb no dey. Lovely Ikeya dey give am mind say na Lovely put am for the one wey e dey so. Try your best. No worry. Try your best well well. Make your page monetize. Try your best. E go forget say na depression na im dey follow am dey go. The cry wey dey follow am no be here. Heavy cry. Heavy pain. Na im dey follow am. I came back. I was like, I have to start from the scratch. Until wait, nobody near there. I'm not Vanna in Nigeria. I know what she did to me. I don't want to talk about it. No, but I'm careful. Give the ball game, mama. I stood my ground. I started going to school. I came this country with Ogboma yesi na gbonari awe. Ogboma yesi. I came to this country with 3,000. Omenen. Omenen no run over. Oh my gosh. I lost criminal. Omenen. Omenen no run over. Yeah. Esaga wow. Amanu we are busted secret. You never even bring one secret come and see so. They don bust your secret poor everywhere. How can see this saga, my people? Gele ọbalọ. Eja ogun ọga gbelu ẹ o, ọga gbeyu ẹ gbuhun ebe no gbera gbeyu ẹ. Oya go me talk eh. So you know say e dey pain. Eja soro. Una just look una self like say na mad people una be. Dem no dey use una own take dey do person. E matter. You yourself, life na give and take. You suppose understand say when people dey give you, you also suppose give them. You want chop people own for free, take build page. You no want make them chop from you, take also build their own. Are you crazy? If I comot for here, I dey go Robomo Dailo. Eri wejia. Eri wejia. Na wa for you o. You want take, you no want give. Na so dem dey do am for the market of saga. Na before na I follow una dey do that one. Una know say me, I can be posh and I can be also rugged. Yes, I don't get wahala. Wahala yeriwo o. Oh, yeriwo o. Wahala yeriwo o. Ogege. Dey use my own talk you. The time wey you dey carry my video, you go carry my voice note hold for your hand, sit down talk. Wetin you think say e be Lawa Motors? Boje Lawa Motors see. So for inside your mind, as I dey hear you dey do all those things, you was thinking say I dey happy put. Sorrow. Now you know say e no good when e don reach your body. Na so the other presenters dey do am that time. They will dey like shame you. When you don start to dey do am to them, they will come dey run. You go come dey disorganize them. They will know say e no good. They will come dey say, "Hey, this thing no good for body o." Na him. Na so e be. You now, you don dey receive am for body woto woto. You dey say na me, you wan use my own talk your own. When you dey sit down say you be chair lady, dey carry people video. Who got pay voice in, who analyze voice in total, you wan gegege, why have video page? What a working. Uma ya doctor even got segbenugi. Hey, yasuru kojo. This is what I always tell you people. Know how to understand the art of life. Me una no dey behave like mumu. Na only mumu dey do the way una take dey do mumu. Odeku, meaning big mumu. Na una be. If person dey give una, una also ready to give. No be say when e don reach una turn to give, una eye go red gba gba gba. Stingy people. Una eye go red. The thing go pain una. Na go dey jump up and down. E go balo down to aruwa egbe. Awe egbe yo. Egene bo ya be ya story we be build the page na hin. Ben we ke be yo ge go build. Ọ ga-agbera gbiju ẹ. Ọ ga-agbele ni ya nu. Somebody say your platform dey smell dead body. I'm telling you. E platform dey smell. Ya go see no man mi okpa no take it serious. Who wan take am serious for this madness? If to say na you, your brother dey go, you no go tell am say, "Oh boy, run o." Now when the Ghana man brothers come come out, all those rasta wey full there wey dey do that engagement, all those rasta boys, all of them are Ghanaians. They started following her on live video. They started listening to her. Then they told their brother to say, "Ah! Ah! Run! Run, pass us here. No look back, yo. If you dey run, my brother, run, pass us. Even if you dey find paper, I bet not go here. Oh." I been at the man wey dey follow fight. He go just find that one five, five, five. Eh? He go fight, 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 fight. He go follow and fight because of he prick. You stood by me. Toby John, thank you so much. Toby John, thank you so much. You know that everything I'm saying. Toby John, thank you so much. Omozuo. The person wey fit do this kind thing for this live video. Eh, mama, concern, concern. Mommy, concern, concern. Mommy, napa, napa. Mommy, no, a presenter ni ye fake account wey mommy and daddy. Mommy, concern, concern. Mommy, this one about Deshon Sikave Desperado. Makami ye ya me, mi ro pa man la la dia. Tono gbeli ye ya me. Mommy, Infinity, Daddy, Infinity Saga. Mommy, concern, concern. Daddy Awilo. Poppy Awilo. You don first hear of them for this live video. At the end of the day, it's a chronic attention seeking. The person dey look like go dey mock una. We wa na we mommy daddy we fake account today. Mommy daddy concern concern. Mommy daddy Infinity Saga. A daddy a mommy o. Have attention seeker. Mame o. Ya ke ga me e ba. Any topic in Naruto. When the topic in Naruto, are you know our topic? The topic in me we working. A topic is same creating you a week now. Who ga ye ko do anana? Utota. Are you crazy? Aba no bi ona to la mo. E mata. Awon enegbe. E sanjo ekme no aki amo lelegbe. Campaign. Campaign. Let's not blame Lawa so much for ranting. You know when they are taking someone to the gallows, they scream and cry a lot. That is what is happening to Lawa. No level. Wetin Sharon talk yesterday, she don prove am. I want to clear the air now. Let me clear it. Let me clear the air. Hello. Let me clear the air. Now we see this since yesterday. Hello. Abeg o, una dey understand because she say she wan clear air. Me ma understand the air na wa clear. No dey aga ke wa clear na air, na air ma clear. Air ma clear, air ye zaga zaga. Air ye zaga zaga the air, air ikuvun na vumi. We na kwe na ikpe di gbe clear na yi. Eh? Which kind air be this one wey dem dey use 10 years take dey clear? My people, I want to clear the air. I want to clear the air. Nothing bring clear for inside air. We clear enemy na na jebo. Audio wey you say e dey with you, wey you want take kpai Sharon, bring am out. Another dey cause e worry. Amagi mi magi clear, ya gbe hun. Ya ye zigi zigi, ya ye zaga zaga. Be kwekin na. Any wo kan wale wo kesan. Yeah. Yeah, lovely. If you ya me, na ho ya venya, o ma ti clear the air. Even lovely, if you ya na ho ya venya, le re we na, o ma ti clear the air. Who want come clear this air wey come get as e be for ground now? I want to clear the air, I want to clear the air. Yeah, ba kwa ya clear, kia, ba kwa clear. Be kwa kwe na ni wo han. Yeah. Am I clear on air? Am I clear here? Yeah, no gree clear o. Everywhere don get as e be. Otherwise, e bag afia. So, lively, I remember people. I'm joining you guys online now again. I finished what I'm doing. I think you'll be joining me on Global Mother-in-Law soon or the Total AY TV or back here again. So, see you soon.